Շատ սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, կը բարեւեմ ձեզի եւ այսօր կ'ուզեմ ձեզի համարով մը սկսիլ, Ելից 14:14, որ կ'ըսէ. «Տէրը քեզի համար պիտի պատերազմի, դուն լուռ կեցիր»։ Ինչ վիճակի մէջ որ ես, դժուարութեան, ուրախութեան, որ եւ ուրախութեան ժամանակ ալ կը մտածես, ինչպէս ծախսերդ պիտի ընես, հարսանիք կայ, վկայական կայ, հիմա որ մայիս ամիսն ենք, կամ տարբեր, ըսենք, դժուարութիւններ, մտահոգութիւններ, շփոթութիւններ, բայց Աստուծոյ խօսքը քեզի կ'ըսէ. «Տէրը քեզի համար պիտի պատերազմի, դուն լուռ կեցիր»։ Ամէն բաներու մէջ, ամէն, եւ կ'ուզեմ ըսել Նեեմիա 8:10-ի մէջ, որ Տէրոջը ուրախութիւնը քու զօրութիւնդ է, երբ որ դուն զօրաւոր ես ամէն պայմաններու մէջ, ինքը շատ ուրախ է։ Այսօր ուրախ եմ, որ դարձեալ մեր հետը հիւր մը ունինք, մեր հետը կ'ըսեմ, որտեւ բոլորս ալ ընտանիք ենք այս հարթակին մէջ, եւ մեր այսօրուայ հիւրն է Քնար Սաղարեան Պահատուրեան, Փասատենայէն։ Ուրեմն Քնար Սաղարեան զաւակն է հովիւ Յակոբ եւ Էլեն Սաղարեանի, ծնած է Կիպրոս, ուսանած է բուժքոյր, nursing, Լիբանանի Ամերիկեան համալսարանէն, ամուսնացած է աստուածավախ եւ թանկարժէք Տիրան Պահատուրեանին, 48 տարիներ ամուսնական միասին կեանք վարելէ ետք, հոկտեմբեր 2025-ին Տիրան Պահատուրեան միացաւ Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Աստուած օրհնած է իրենց երեք զաւակներով՝ Լարա, Արէն եւ Հայկ։ Քնար քոյր, բարի եկեր ես։ Բարեւ, Կարին։ Ուրախ եմ, որ միասին ենք։ Լսած էի Քնար քրոջ մասին եւ փառք Աստուծոյ, որ ժամանակը հիմա է, եւ ինչպէս որ մեր յայտարարութեան մէջ կարդացիք, որ Աստուծոյ խօսքին զօրութիւնը, եւ Քնար քոյրը ապրած է կեանք մը Աստուծոյ խօսքով, եւ այդ խօսքերու մէջէն վկայութիւններ ունի այսօր մեզի բաժնեկցելիք, փորձառութիւններ ունի, եւ մենք անհամբեր կ'ուզենք լսել, բայց առաջին առիթով կ'ուզեմ, ամէնքս կ'ուզենք ձեզ աւելի ճանչնալ։ Ինչպէս սկսաւ ձեր կեանքը Քրիստոսի հետ, ձեր ծառայութիւնը, ամուսնական կեանքը, ձեզի է ժամանակը։ Ինչպէս ըսիր, ես պատուելիի զաւակ եմ եւ մայրս մեր տանը մէջ Child Evangelism-ի Good News Club կ'ունենար եւ թաղի ամէն պզտիկները կը հաւաքէր եւ Աստուծոյ խօսքը այդ ձեւով կը պատմէր եւ ապաշխարութեան կ'առաջնորդէր։ Այդ բոլորը շատ կը սիրէի, երբ որ պատանի եղայ, Youth for Christ-ի մէջ եղայ, բայց կրնամ ըսել, որ բոլոր պատանեկութեանս շրջանին Աստուծոյ հետ առանձին անձնական յարաբերութիւն չունէի։ Չեմ յիշեր օր մը, որ անձնապէս Սուրբ Գիրքը կը կարդայի։ Ես իմ կեանքս կ'ապրէի ոչ ծնողքիս համաձայն, ինչպէս որ երգին բառերը կ'ըսէ, «I did it my way», բայց ասանկ մէջս փափաք մը կու գար, որ կ'ուզեմ կեանքս փոխուի։ Երբ որ high school-ս վերջացուցի, քրոջս կեանքին մէջ փոփոխութիւն տեսայ։ Մէկը սկսաւ քոյրս աշակերտել եւ տեսայ իր ներքին կեանքի փոփոխութեան արտաքին արտայայտութիւնը։ Սկսաւ հետս բաժնեկցիլ, թէ ինչ բաներ կը սորվի։ Տեսայ իր վարմունքին մէջ փոփոխութիւն, ծնողքիս հետ իր ընտրութիւններուն մէջ փոփոխութիւն եւ անիկա իմ մէջս, ասանկ, ծարաւ մը, անօթութիւն մը դրաւ, որ ես ալ անձնապէս Աստուծոյ հետ անձնական յարաբերութիւն ունենամ եւ ոչ թէ գիտութիւնը ունենամ, բայց ոչ կեանքը։ Եւ աղօթեցի, որ Աստուած ինծի ալ մէկը տայ, որ զիս աշակերտէ։ Հոս ըսեմ, որ ծնողքս մեզ շատ կը սիրէին եւ շատ մեզի համար կ'աղօթէին։ Եւ ես կը հաւատամ, որ մամայիս աղօթքներուն արդիւնքն եմ։ Եւ օր մը զիս չէր բաղդատեր իմ եղբայրներուս եւ քրոջս հետ, չէր ըսեր, որ իրենց պէս եղիր, որեւէ մէկ բանի մէջ, քանի որ ես կը խորհիմ, որ իրենք տարբեր ձեւերով ինձմէ աւելի լաւ էին մարդկային անկիւնէ դիտուած, բայց ծնողքս մեզ կը սիրէր եւ մեզի համար կ'աղօթէր եւ մեզ կը քաջալերէր, որ որեւէ մէկ հոգեւոր, ասենք, համագումարի երթանք եւ աճում ունենանք։ So այդ օրիորդը, որ քոյրս կ'աշակերտէր, Սիրվարդ Սապունճեան, զիս ալ սկսաւ աշակերտել եւ Աստուծոյ խօսքին մէջ զիս սկսաւ հաստատել։ Եւ տակաւին ամէն օր սկսած չէի Սուրբ Գիրք կարդալ, եւ ուրիշ մէկը Just իր բնական առօրեայէն բացատրեց, որ ինչպէս ամէն առտու կ'արթննայ, ինքը nursing instructor մըն էր, կ'արթննայ եւ Աստուծոյ խօսքը կը կարդայ եւ կը նայի, թէ Աստուծոյ նկարագրին մասին, Յիսուսի մասին ինչ կը սորվի, ինչ պատուէր կայ, ինչ օրինակ կայ հետեւելու, ինչ մեղք կը տեսնեմ իմ կեանքիս մէջ, Աստուած ինչ կ'ուզէ որ ընեմ։ Եւ ասիկա ինծի օրինակ մը եղաւ, pattern մը եղաւ, ատոր վրայ ամէն առտու սկսայ կանուխէն արթննալ եւ Աստուծոյ հետ ժամանակ անցընել, իր խօսքը սերտել, գրել, նաեւ սորվեցանք Աստուծոյ խօսքը գոց սորվելու կարեւորութիւնը, քանի navigator-ներուն ministry-ին մէջ մտանք, եւ Աստուծոյ խօսքը գոց սորվիլը զիս շատ հաստատեց։ Եւ քանի որ աշակերտուեցայ, Աստուած իմ մէջս փափաք դրաւ, որ նոյնը ես ընեմ ուրիշին։ Even though տակաւին շատ աջակ չէի, բայց ինչպէս Երկրորդ Տիմոթէոս 2:2 կ'ըսէ, ինչ որ ինձմէ սորվեցար, հաւատարիմ մարդոց յանձնէ, որ անոնք ալ կարող ըլլան ուրիշներու սորվեցնել։ So երկու-երեք հոգիով, աղջիկներով սկսայ Bible study ընել, որոնցմէ մէկը Սիլվա Խոշշաֆեանն էր, այն ատեն ինքն ալ nursing student էր, նոյն dormitory-ին մէջ կ'ապրէինք, եւ բարեկամացայ եւ զինք շատ սիրեցի եւ ժամանակի ընթացքին Տէրը իր սիրտն ալ գրաւեց եւ առիթ ունեցայ, որ զինք ալ աշակերտեմ։ Եւ սորված բաներէս մէկը այդ եղաւ, որ ինչպէս հայրս ըսաւ, մեզի սորվեցուցին ամէն բանի մէջ Աստուծոյ խօսքին երթալ։ Մեր առաջնորդները միշտ մեր հետը պիտի չըլլային։ Ետքը, երբ որ Աստուած առաջնորդեց, որ պատերազմին պատճառաւ Քանատա երթանք, քանի որ սորված էինք Աստուծոյ խօսքին երթալ, ամէն բանի մէջ Աստուծոյ խօսքը մեր առաջնորդը եղաւ, մեր մխիթարիչը եղաւ, ամէն ձեւով մեզի շատ օգտակար եղաւ։ Ուրեմն, այսինքն, Աստուծոյ խօսքը որքան, եւ շնորհակալ եմ, որ յիշեցիք, որովհետեւ միայն պէտք չէ կարդանք եւ խորհրդածենք, այլ պէտք է գոց սորվինք, որովհետեւ ատեններ Սուրբ Գիրքը ամէն վայրկեան մեր հետը չէ, չնայած որ ձեռքի հեռաձայնները ունինք, բայց այդ վայրկեանին, երբ որ խօսքը գոց գիտենք, ինչպէս որ բոլորս ալ Սաղմոս 23-ը, «Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ», կը յիշենք, ատիկա կը խօսինք եւ կարծես մեզի կը նորոգէ։ Այո, եւ որքա՞ն տեւեց այդ ձերին, անկէց վերջ ի՞նչ ծառայութիւններ ըրիք։ Եկաք Թորոնթօ։ Հաւանեցէք։ Թորոնթօ հաստատուեցաք։ Պատերազմին պատճառաւ հօրեղբօրս ընտանիքին քով գացինք, եւ ինչպէս աղօթեցինք եւ Աստուած իր խօսքին միջոցաւ նորէն շատ յստակ առաջնորդութիւն տուաւ քրոջս եւ ինծի, որ ձգենք եւ Թորոնթօ երթանք։ Հոն ալ եկեղեցիին մէջ Bible study ընելու, minister ընելու առիթ ունեցանք եւ նաեւ աճելու առիթ ունեցանք։ Բայց ի միջի այլոց ամուսինիս ծանօթացած էի Լիբանան, եւ քանի որ պատերազմ էր, չէինք կրցած իրարու հետ դուրս ելլել, միայն հեռաձայնով իրարու հետ կը խօսէինք։ Ինքը շատ աղօթած էր, որ Աստուած իրեն հաւատացեալ տիկին մը տայ, որ ոչ միայն ապաշխարած է, հապա կ'աճի եւ կը ծառայէ։ Եւ Աստուած զիս իր սրտին վրայ դրած էր, եւ այդպէս մեր յարաբերութիւնը սկսաւ, եւ որ Քանատա էի, ինքն ալ ելաւ Քանատա եկաւ եւ առաջարկեց, որ ամուսնանանք։ Ես ալ Աստուծոյ յստակ առաջնորդութիւնը ունէի, ծնողքիս օրհնութիւնը ունէի, եւ ինծի համար անշուշտ ամենակարեւորը ատ էր, որ ինքը Տէրը կը սիրէր եւ Տէրոջը հետ կը քալէր։ Նշանուեցանք, ինքը ետ գնաց, քանի որ ես nursing refreshing course-եր կ'առնէի գիշերները, որ license-ս առնեմ։ Անիկա առնելէս վերջը ետ վերադարձայ եւ ամուսնացանք։ Բայց տարի մը վերջը ետ Ամերիկա եկանք եւ մեր զաւակները բոլոր հոս ունեցանք։ Ինչպէս որ ըսի, քանի որ Աստուծոյ խօսքը սերտելը եւ աշակերտուիլը ինծի շատ օգտակար եղած է, նոյն տեսիլքը ունեցայ, նոյն կոչումը ունեցայ եւ ամենէն սիրած ծառայութիւնս պզտիկ խումբ մը ունենալ կիներու կամ աղջիկներու եւ հետենին Bible study ընել։ Ինչպէս որ ուրիշ մէկը իմ ձեռքս Աստուծոյ ձեռքին մէջ զօրացուց, իր խօսքին մէջ հաստատելով, անիկա եղաւ իմ տեսիլքս եւ իմ passion-ս, քանի որ մենք միշտ ներկայ չենք, բայց Աստուծոյ խօսքը եւ Քրիստոս միշտ ներկայ է, միշտ անձիկ Աստուծոյ ձեռքին մէջ զօրացնել։ Եւ ոմանց հետ անձնական հանդիպումներով, աշակերտելով, մենթոր ըլլալով, main ministry-ս ասիկա եղած է։ Մինչեւ pandemic-ը, մինչեւ ամուսինիս հիւանդութիւնը։ Շատ լաւ։ Եւ օրինակի համար ձեր կեանքէն, ձեր եւ ամուսինին կեանքէն, ամուսնական կեանքէն, ի՞նչ, օրինակ, Սուրբ Գիրքէն համարներ կրնաք բաժնեկցիլ մեր հետ, որ ձեզի ձեր ամուսնութիւնը աւելի զօրացուցած է, կամ զաւակներ որ ունեցած էք այդ պայմաններուն մէջ, համարներ, որ ուժ եղած են ձեզի։ Երբ որ ամուսնացանք, ամուսինս փափաքեցաւ, որ ամէն օր իրարու հետ աղօթենք։ Ատեններ սիրտ չէի ունենար, յոգնած կ'ըլլայի եւ այլն, բայց սկսեր, որ միասին աղօթենք։ So, գրեթէ ամէն օր, անշուշտ օրեր կ'ըլլար, որ չէր պատահեր, բայց միասին կ'աղօթէինք եւ միասին Աստուծոյ խօսքին մէջ կ'ըլլայինք։ Յատուկ համար մը հիմա չեմ յիշեր, քանի որ օրուան համաձայն տարբեր համարներ, եւ ամուսինս կ'ըսէր, որ երբ որ triangle-ի կը նմանցնէր, եռանկիւնի, կ'ըսէր, որ երկուքս երբ որ Աստուծոյ կը մօտենանք, բնականաբար իրարու ալ մօտեցած կ'ըլլանք։ Եւ որեւէ մէկ հարց որ ըլլար, միշտ կ'ըսէինք, որ ասոր համար աղօթենք։ Եւ զաւակներուն համար յաճախ կ'աղօթէինք։ Նաեւ կը մասնակցէինք միասին զոյգերու Bible study, որպէսզի միասին Աստուծոյ խօսքին մէջ աճինք։ Հիմա կու հիմա մասնաւոր միտքս համար մը չի գար կոր մեր ամուսնական կեանքին համար։ Շատ լաւ, իսկ հոկտեմբերին, որ օրինակի համար ձեր ամուսինը Յիսուսին միացաւ, յաւիտենականութեան միացաւ երկինքը, այդ ընթացքներուն օրինակի համար, վստահ եմ, որ հիւանդութիւն մը ունեցաւ եւ այդ հիւանդութեան ժամանակ, այդ տառապանքներու ընթացքին, ինչպէս Աստուծոյ խօսքը ձեզի օգնեց։ 2020-ին diagnosed եղաւ, որ prostate cancer ունի, նաեւ diagnosed եղաւ, որ Parkinson's ունի, եւ ինքը դեղագործ էր, դեղարան ունէր, սկսանք աղօթել, որ յարմար մէկը ըլլայ, որ աս դեղարանը գնէ, քանի որ ի վիճակի պիտի չըլլայինք աշխատելու։ Ես ալ իրեն կ'օգնէի դեղարանին մէջ։ Եւ անցեալ օր journal-ս կը կարդայի, 2020-ին, երբ որ շատ աղօթեր եմ, որ Աստուած անպայման մէկը provide ընէ, չըրաւ Աստուած։ Ամուսինս ալ շատ պատրաստ չէր ձգելու, բայց 2021-ին վերջաւորութեան շատ հաւատացեալ կին մը եկաւ եւ ըսաւ, որ Աստուած սրտիս վրայ կը դնէ կոր, որ աս դեղարանը ես գնեմ։ Եւ շատ յարմար կարգադրութիւն մը եղաւ, որ աս դեղարանը իրեն յանձնենք եւ մենք գործէն ետ մնանք, քանի որ այլեւս ի վիճակի չէր։ Եւ տեսայ, որ ինչպէս Աստուած իր ժամանակին, իր ձեւով կը հայթայթէ, եւ երբ որ աղօթք մը կ'ուշացնէ, քան պատասխանը կ'ուշացնէ, քանի որ ինքը յատուկ նպատակ մը ունի անոր համար։ Եւ ինչպէս որ ըսի, ամէն օր Աստուծոյ խօսքին մէջ ըլլալով, Աստուծոյ խօսքը զիս հաստատ պահեց։ Շատ դժուար օրեր ունեցանք, դժուար գիշերներ ունեցանք, բաւական տառապեցաւ, 3-4 տարուան մէջ 25 անգամ հիւանդանոց գնաց, մենք զինք տունը պահեցինք, եւ Տէրը կ'ըսէ, որ Աստուած մեր ապաւէնն ու զօրութիւնն է, նեղութիւններու մէջ խիստ օգնական կը գտնուի։ Անգլերէնին մէջ կ'ըսէ, "He is a very present help in trouble"։ Ոչ վաղը, ոչ երեկ, "He is a present help"։ Եւ տեսանք, որ մասնաւորաբար մեր զաւակներուն միջոցաւ Աստուած մեզի խիստ օգնական գտնուեցաւ։ Անոնք մեզի շատ-շատ օգնեցին, շատ հոգացին, ներկայ եղան, մանաւանդ աղջիկս, որ physical therapist է, բոլոր medical հարցերը, ինքը power of attorney ունեցաւ medical հարցերուն եւ ամէն բան ինքը ձեռքը առաւ եւ մեզի օգնեց եւ շատ յաճախ մեզի հետ կ'ըլլային։ Գիշերը երբ որ կ'արթննայի, քանի որ կը տառապէր եւ կ'արթնցնէր, միտքս կու գար, Աստուծոյ խօսքը շուտ մը կու գար. «Ծառայեցէք Տէրոջը ուրախութեամբ»։ Եւ գիտէի, որ իրեն ծառայելը Տէրոջը ծառայել է, եւ Աստուած կ'օգնէր, որ ուրախութեամբ ծառայեմ։ Ուրիշ գիշեր մը կ'արթննայի, մամայիս համարը կու գար. «Ձեր ամէն բաները սիրով ըլլան», ինչպէս Առաջին Կորինթացիս 16-ին մէջ կ'ըսէ։ Աստուած կը յիշեցնէր, որ Քնար, ասիկա սիրով ըրէ։ Ուրիշ ատեն համար մը կու գար. «Ամէն բան առանց գանգատի»։ Այսպէս ամէն օր, ամէն դժուար վիճակի մէջ Աստուծոյ խօսքը զիս կ'առաջնորդէր, ատեններ կը յանդիմանէր, կը շտկէր եւ արդարութեան ճամբուն մէջ կ'առաջնորդէր։ Ատեններ այնքան դժուար կ'ըլլար, որ անգամ աղջկաս ըսի, որ գիտէք, կ'ըսէ, նեղութեան ատեն ուրախութեան արժանի բան սեպեցէք։ Ըսի, որ չեմ կրնար, որ ասիկա ուրախութեան արժանի բան սեպել։ Ինքն ըսաւ, որ մամա, ինչպէս կ'ըլլայ, քիչ մը ողբ Երեմիայէն կարդաս, քեզի աւելի կրնայ մխիթարել։ Այո, ամէն առտու իր ողորմութիւնը կը նորոգէր։ Եւ ատեններ, երբ որ, գիտէք, երբ որ դժուար վիճակի մէջ ենք, երբ որ անքնութիւն կայ, երբ որ սիրելիդ կը տառապի, ամէն կեանքդ կը յեղաշրջուի։ Եւ ատեններ կ'ըլլար, որ կը բարկանայի, ատեններ կ'ըլլար, որ անհամբեր կ'ըլլայի։ Եւ Սաղմոս 130-ը իմ Սաղմոսս եղաւ, կ'ըսէ. «Խորունկ տեղերէն քեզի կանչեցի, ով Տէր, ով Տէր, ականջդ ծռէ, իմ աղօթքիս պատասխան տուր։ Եւ ով Տէր, եթէ անօրէնութիւնները յիշելու ըլլաս, Տէր, ո՞վ կրնայ կենալ, բայց քու քովդ է թողութիւնը, որպէսզի քեզմէ վախնան»։ Տէրը միտքս կը բերէր, որ այո, կրնամ իրեն կանչել։ Խորունկ տեղերէն զինք կը կանչէի եւ ինծի ողորմութիւն կ'ընէր եւ թողութիւն կու տար։ Նաեւ սորվեցայ, թէ ինչպէս երբ որ լոյսի մէջ կը քալենք, լոյսը մեր նաեւ մեղքը կը ցցնէ, յանցանքը կը ցցնէ։ Եթէ լոյսի մէջ չի քալեմ, ինչպէս պիտի տեսնեմ անիկա։ Այո, ճշմարտութեան մէջ կը քալեմ կոր, բայց նաեւ ինչպէս երբ որ կ'աշխատինք, ձեռքերնիս կ'աղտոտի, շուտ մը ձեռքերնիս կը լուանք, չենք ըսեր, որ առտուն լուացի, հիմա այլեւս լուալու պէտք չունիմ, յաճախ ձեռքերնիս կը լուանք։ Լոյսին մէջ ալ երբ որ կը քալենք աս նեղ ճամբէն, կ'աղտոտինք ատեններ, բայց կ'ըսէ, բայց Յիսուս Քրիստոսի արիւնը մեզ ամէն մեղքէ կը սրբէ, շարունակական բան մըն է, ինչպէս Առաջին Յովհաննու 1:7-ին մէջ կ'ըսէ։ So Տէրը այդպէս իր խօսքովը հաստատ պահեց։ Նաեւ կարեւորութիւնը տեսայ ոչ միայն անձնապէս Աստուծոյ խօսքին մէջ ըլլալու, Աստուծոյ խօսքը շարունակել գոց սորվելու, աղօթելու, բայց նաեւ հաղորդակցութեան։ Եւ որ կ'ըսէ, որ մէկտեղ ժողովուիլը մի թողուք, ինչպէս ոմանք սովորութիւն ունին, հապա մէկզմէկ յորդորեցէք, որչափ տեսնէք այն օրը, որ կը մօտենայ։ So, այնքան ատեն որ առիթ ունեցայ, քանի որ ատեններ դժուար էր երթալ, նախ pandemic-ը կար, ետքն ալ իր հիւանդութիւնը չէի կրնար զինք ձգել, բայց երբ որ սկսանք քիչ մը caregiver ունենալ, այնպէս ըրինք, որ կիրակի առտու ունենամ, հինգշաբթի քոյրերու ժողովի ժամանակ ունենամ, որպէսզի կարենամ մէկտեղ ժողովուիլը չի թողուր, քանի որ անիկա ալ Աստուծոյ ինծի ազատութեան միջոցներէն մէկը եղաւ, երթալու, նորոգուելու, ուրիշներու հետ հաղորդակցելու եւ աւելի պատրաստ ըլլալու ետ գալու եւ շատ սիրելի թանկագին ամուսինիս հոգ տանելու։ Գիտէք, նեղ ճամբէն երբ որ կը քալենք, իրարու շատ պէտք ունենք։ Աս նեղ ճամբան չենք կրնար առանձին քալել։ Նաեւ journal կ'ընէի, կը գրէի այն օրը Տէրը ինչ ըսաւ իր խօսքէն։ Ես ինչպէս respond ըրի, ամուսինս ինչ ըսաւ, ինչ աղօթեցի, թէ լաւ բաները, թէ տխուր բաները կը գրէի, եւ հիմա ատեններ ետ կը բանամ, կ'ըսեմ, անցեալ տարի, առջի տարի այս շրջանին ինչ բան է անցայ, ետ կը կարդամ, եւ շատ աւելի ասանկ կը քաջալերուիմ, կը մխիթարուիմ, կը նորոգուիմ, տեսնելով Աստուծոյ գործը, որ գրի առեր եմ եւ պահեր եմ։ Փառք Աստուծոյ, այսինքն Յիսուսը չունենալը արդէն տառապանք է անձի մը համար։ Շատերը Յիսուսը կ'ունենան, նորէն տառապանքի մէջ է կ'անցնին, բայց իրականությանը մէջ ինչ որ Աստուծոյ խօսքը ձեզի շատ յստակ է, որքան, եւ բայց գիտէք, դուք որոշում առած էք, որոշում առած էք, որ հաւատաք, որոշում առած էք, որ խօսքը բռնէք։ Վստահ եմ, որ օրեր, ժամեր եղան, որ դժուար էր դիմանալ կացութիւններուն։ Այո։ Մարմինի մէջ էք վերջաւորութեան, բայց Աստուծոյ հաւատարմութիւնը մեծ է եւ Աստուած ալ կ'օրհնէ անոնք, որոնք իրեն կը շարունակեն վստահիլ։ Այո։ Ամէն։ Այո։ Ամէն։ Կ'ուզեմ աւելցնել, սկիզբը մոռցայ ըսելու, որ մեր մէկ զաւակը Արենը ամուսնացած է Թրինայի հետ եւ Թրինան շատ հաւատացեալ, թանկագին հարս մըն է մեզի եւ երեք զաւակներ ունեցած են՝ Էզրա, Քայ եւ Այզայա։ Այզայան միայն 3 ժամ ապրեցաւ եւ երկինք փոխադրուեցաւ, որ ատիկա շատ տխուր եւ դժուար վիճակ մըն էր։ Եւ մեր զաւակները Թրինային հետ, թոռնիկներուն հետ մեզի շատ կարեկից եղան, շատ յաճախ մեզի հոգ տանելով եւ մեզի ընկերակցելով եւ ժամանակ մը եղաւ, որ թէեւ շատ դժուար էր Տիրանին հիւանդութիւնը, տառապանք կար, բայց նաեւ շատ իմաստալից եւ հաճելի ալ ժամանակներ եղան, քանի որ զիրար աւելի ճանչնալու առիթ եղաւ։ Զաւակները զինք աւելի ճանչցան, երբ որ իրեն հոգ կը տանէին, կառքին մէջ կը դնէին, կը պտտցնէին, պապան զիրենք աւելի ճանչցաւ եւ զիրենք վայելեց, եւ ատիկա ալ մեծ օրհնութիւն եղաւ։ Ուրիշ համար մը, որ օգնած է, Սաղմոս 103-ին մէջ կ'ըսէ, որ օրհնէ Տէրը, ով իմ անձս, անոր տէրութեանը ամէն տեղերուն մէջ օրհնէ Տէրը, ով իմ անձս։ Եւ հիւանդութիւնն ալ իր տէրութիւնն է, աս վիճակներն ալ իր տէրութիւնն է, so Սաղմոսը մեզի կը սորվեցնէ, որ ես ինքզինքիս յիշեցնեմ, օրհնէ Տէրը, ով իմ անձս, աս տէրութեանը մէջ։ Ամէն, wow։ Հետաքրքրական է, Աստուծոյ քով պատահական բան չի կայ։ Եկեղեցին ամիս մը առաջ յայտարարեց, որ եկեղեցին որ կ'երթամ, յայտարարեց, որ պիտի դասընթացք ըլլայ բոլոր անոնք, որոնք վիշտի մէջ են։ Եւ ինծի համար հետաքրքրական էր, ծառայութեան մէջ պէտք է աւելի գիտնալը, ճանչնալը, ինչպէս վարուիլ անձերուն հետ։ Եւ կարդացած էի Պահատուրեան, խօսող անձը, բայց բնաւ միտքէս չանցաւ, որ Արեն Պահատուրեանը հովիւը ձեր զաւակն է։ Եւ ինքն ալ ինչ որ մեզի դասընթացք մը տուաւ, շատ հիանալի ծառայութիւն մը սկսած է, ըսենք, բոլոր անոնք, որոնք ողբի եւ վիշտի մէջ են, ինչպէս վարուիլ իրենց հետ, ինչպէս վերաբերմունք ունենալ իրենց հետ, եւ նոյնիսկ իրեն վկայութիւնը, ինչ որ յիշեցիք հիմա, իր երրորդ զաւակը Այզեյան, որ երկինքն է, իրենք ալ շատ մեծ հաւատքի մարտահրաւէր մը ունեցած են։ Եւ մի քանի հարցումներ կան, որ հետաքրքրական էր, որ ինքը մեզի ըսաւ։ Օրինակի համար կրնամ ասիկա ես ձեզի հարցնել, այդ վիճակներուն մէջ որ էիք դուք, վիշտի մէջ էիք, ի՞նչ բաներ պիտի չուզէիք, որ մարդիկ ձեզի հետ հարցնէին, խօսէին կամ վերաբերմունք ունենային սուգի ժամանակ։ Yeah, ատեններ ինչպէս ես հարցումը իսկ դժուար էր, քանի որ ի՞նչ կրնաս բացատրել, բան մը չես կրնար ըսել, որ ինչպէս ես, բայց աղջիկս կ'ըսէ, որ գոնէ կը հարցնեն կոր, քանի որ ոմանք չեն հարցներ։ Երբ որ կ'ըսէին, բայց երկինքն է, հանգչեցաւ, անիկա երբեք չի մխիթարեր, գիտեմ որ երկինքն է, բայց մեր քովը չէ, կարօտը ունինք, սէրը ունինք։ Կամ երբ որ իրենց օրինակը կը բերեն, իմ մամայիս ասանկ եղաւ, իմ պապայիս ասանկ եղաւ, ինծի ասանկ եղաւ, բայց it's not about them, ով որ սուգի մէջ է, կեդրոնացումը անոր վրայ է եւ այդ բաղդատութիւնը երբեք չօգներ, քանի որ որեւէ մէկուն փորձառութիւնը, զգացումը նոյնը չէ։ Ամէն մէկունը տարբեր է։ Just ատեններ լուռ ներկայութիւն մը, ատեններ just կարեկցութիւն մը գործնական ձեւով արտայայտել։ Չեմ գիտեր ինչպէս անոր մասին հարցում հարցնես, Կարին։ Այսինքն, կէտերէն մէկն ա, որ ըսաւ, անշուշտ բոլորս ալ գիտէինք, բայց, օրինակի համար, երբ որ սեպենք թէ անձը վիշտի մէջ է եւ արդեօք պէտք է լայ կամ պէտք չէ լայ։ Գիտես, Սուրբ Գիրքն ալ կ'ըսէ, որ լալու ժամանակ կայ, խնդալու ժամանակ կայ։ Սուգը լալու ժամանակ է։ Այո, առիթներ կ'ըլլան, որ նաեւ անշուշտ խնդայինք, մանաւանդ երբ որ զինք կը յիշենք, լաւ բաները կը յիշենք, Աստուած այդ երկու balance-ը տուած է խնդալու կամ լալու, բայց definitely լալը լալը սուրբ գրային է եւ պարգեւ մըն է, զգացում մըն է, որ կրնանք արտայայտել։ Այո, լալը բուժում մըն ալ է, որովհետեւ, այո, դուրս կը հանես մէջէդ քու ցաւերդ եւ մէջը չի մնար։ Շատ մարդիկ ասանկ կը խորհին, որ տկարութիւն է, եւ հպարտ կը կենան անոր դիմացը, բայց երբ որ կը լաս, կը ողբաս, խորհին, որ մեծ, մեծ բժշկութեան բաժին մըն է։ Այո։ Նոյնիսկ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ արցունքները կը հաւաքէ եւ շիշի մէջ կը դնէ, չէ՞։ Այո։ Արցունքը Աստուծոյ պարգեւն է մեզի, ինչպէս ժպիտը, նոյնպէս ալ արցունքը։ Այո, ինչպէս որ Յայտնութեան մէջ ալ գրուած է, որ այլեւս արցունք պիտի չի գայ, ոչ մէկ արցունք պիտի ըլլայ աչքերնուս վրայ։ Այո, այո։ Իսկ օրինակի համար ի՞նչ օգնութիւններ կ'ակնկալէիք մարդոցմէ։ Հիմա ձեր զաւակները ձեզի սքանչելիօրէն հոգացին ամէն, այո, տեսակէտով, բայց ամէն մէկը իր տեղը ունի, օրինակ, ձերին, այո, շրջանակէն, ինչ օրինակի համար ակնկալեցիք, ուզեցիք կամ ստացաք։ Գիտես, կարգ մը անձերէ ակնկալեցի, որ, կ'ակնկալէի, որ աւելի հետաքրքրուին Տիրանով եւ կարեկցին, չեղաւ։ Բայց սորվեցայ, որ չակնկալեմ, Աստուած զով որ կ'ընտրէ, որուն միջոցաւ որ կ'ուզէ կարեկցիլ, անոր միջոցաւ պիտի ընէ։ Եւ ամէն մէկուն կարեկցութիւնը տարբեր է։ Մէկը քարտ կը գրէր, մէկը թելեֆոն կ'ընէր, մէկը ներկայ կ'ըլլար, բայց կարեւոր էր, որ ինձի համար կարեւոր էր, որ Տիրանը հիւանդ է ըսելով չի մոռցուի։ Եւ անձինք կային, որ շատ, շատ հաւատարիմ էին հետը կապ պահելու, իր հետը ներկայ ըլլալու, հետը ժամանակ անցնելու, ոմանք կ'ուզէին նաեւ օգտակար ըլլալ զինք տանիլ բերելու, բայց ատիկա կարելի չէր, Տիրանին վիճակը չէր ներեր, որ ուրիշ մէկը ատիկա ընէ։ Ոմանք ճաշերով օգտակար եղան, ճաշ բերելով, yeah։ Եւ օրինակի համար, դուք որ Աստուծոյ խօսքը կը բաժնեկցիք եւ, ըսենք թէ, կ'ուսուցանէք, այդ ժամանակներու մէջ, եթէ մէկը ձեզի Աստուծոյ խօսքը խօսէր ձեր վիշտի օրերուն, ատիկա ձեզի ի՞նչ կը պատճառէր։ Շատ չէի սիրեր շիտակը, չէի սիրեր, որ շուտ մը մէկը համար մը ղրկէ, շուտ մը մէկը երգ մը ղրկէ։ Անշուշտ անոնց օգտակարութիւնը կար, բայց երբ որ շատ ըլլար, չէի սիրեր։ Արդէն Աստուծոյ խօսքին մէջ եմ կամ հիմա ճիշդ անոր պէտքը չունիմ։ Դժուար է բացատրել, քանի որ օգտակար բան մըն է, որ կ'ընեն, որ, բայց ատեններ ատիկա մինիսթր չէր ըներ։ Որովհետեւ կարեւոր հարցումներ է, պատասխաններ են ասոնք, մարդիկ շատ անգամներ ըսելիք մը չեն ունենար եւ ըսելու սիրոյն բան մը կ'ըսեն, աւելի, այո, քեզի, այո, նեղութեանը մէջը կը դնեն։ Այո։ Վիշտի ժամանակը ժամանակն է, որ անձը պիտի ողբայ եւ, անշուշտ ամէն մէկ մահ տարբեր իր տեղը ունի անձին, բայց, այո, ժամանակ կ'առնէ մինչեւ որ ինքզինքը գտնայ եւ զօրաւոր զգայ։ Այո։ Ջոնի Էրիքսոնը ասոր մասին խօսած էր անգամ մը, որ ինչպէս որ մէկը երբ որ տկար է արիւն կու տան, որ զօրանայ, անոր պէս Աստուծոյ խօսքը մի տաք կ'ըսէ, just be present, be present։ Ներկայութիւն մը շատ կարեւոր է։ Այո, այո։ Եւ թերեւս միայն մտիկ ընել, ոչ թէ շուտ մը խրատ մը տալ կամ իրենց անձնական փորձառութենէն բան մը ըսել, քանի որ անիկա չ'օգներ։ Եւ գիտէք, օրինակի համար միայն մարդիկ միայն հարազատ մը կորսնցնել չէ, մարդիկ ուրիշ տարբեր բաներով վիշտերու մէջ կ'ըլլան։ Այո։ Կը կորսնցնեն եւ պէտք է բանկային վճարեն իրենց վճարումները, տեսակ տեսակ, ամուսնալուծումը կ'ըլլայ կամ, այո, զաւակը կը ձգէ տունը կ'երթայ, ասոնք տարբեր տարբեր բաներ են եւ կարծեմ մերին պարտականութիւնն է չի դատել, չի քննադատել եւ չի, այո, բամբասել։ Այո, այո։ Քանի որ ամէն մէկը տարբեր ձեւով կը զգայ, տարբեր ձեւով աս ընթացքէն կ'անցնի, ամէն մէկս տարբեր ենք, so պէտք է շատ ուշադիր ըլլանք անոր։ Ամէն։ Երկրորդ Կորինթացիս 5:17, ուրեմն եթէ մէկը Քրիստոսին մէջ է, անիկա նոր ստեղծուած մըն է։ Հիները անցան եւ ամէն բան նոր է։ Այս համարը ի՞նչ կրնաք խօսիլ ձեր կեանքին հետ կապուած։ Ասիկա ինծի շատ քաջալերական եւ մխիթարական ճշմարտութիւն մըն է, քանի որ ինչպէս որ ըսի, ես ատեն մը Տէրոջը հետ չէի քալեր։ Եւ նոյնիսկ աս տարիներուն ատեններ միտքս կու գայ բաներ, որ պիտի նախընտրէի տարբեր ըրած եւ եղած ըլլալ։ Եւ Աստուծոյ խօսքը ինծի կը յիշեցնէ, որ հիմա որ Քրիստոսի մէջ եմ, նոր ստեղծուած մըն եմ։ Հիները անցած են եւ ամէն բան նոր եղած է։ Եւ նոյնիսկ երբ որ մամաս ողջ էր, ատենը մէյ մը միտքս բան մը կու գար, թելեֆոն կ'ընէի, իրեն ներողութիւն կը խնդրէի, կը յիշեցնէր, որ Տէրը բոլորը ներած է։ Եւ մեծ, մեծ օրհնութիւն եւ վստահութիւն է, որ երբ որ Քրիստոսի մէջ ենք, ամէն բան նոր եղած է։ Ամէն, ամէն։ Շնորհակալ եմ այս այսօրուայ զրոյցին համար, շատ օգտաշատ եւ կարեւոր է։ Եթէ օրինակի համար մարդիկ, որ վիշտի մէջ են եւ քիչ մը շատ երկար, գիտէք, ժամանակ մը կայ վիշտին, ամէն մէկունը տարբեր է, ես չեմ կրնար որոշել, բայց մէկը, որ մխիթարուիլ չ'ուզեր եւ կը մերժէ եւ միշտ Աստուծոյ հանդէպ հաւատք չունի։ Տակաւին երէկ պատմութիւն մը կը լսէի, որ իրենց փոքր տղուն մասին աղօթեցին, աղօթեցին, եւ երբ որ բժշկութիւն չունեցաւ, տունի մէջէն Սուրբ Գիրքը թափեցին, խաչը հանեցին, մերժեցին ամէն, ըսենք, եկեղեցիի մարդիկը, որ իրենց ժողովուրդը, որ իրենց այցելեն։ Այսպիսի անձերուն դժուար է մխիթարելը, մանաւանդ պզտիկ զաւակ, ի՞նչ կրնաք խօսք ըսել։ Գիտես, անոր համար շատ կարեւոր է, որ զԱստուած ճանչնանք։ Ինչպէս անցեալները քեզի ըսի, երբ որ Յովսէփ փարաւոնի կերպով մը երկրորդը եղաւ եւ գիտցուեցաւ, որ սով պիտի գայ, ճոխութեան, առատութեան ատեն պաշար հաւաքեց, որպէսզի սովի ժամանակ պաշար ունենայ թէ ինքզինքը ապրեցնելու, թէ շուրջինները։ Մենք ալ, երբ որ ամէն բան լաւ կը թուի ըլլալ, որ միշտ լաւ չ'ըլլար, միշտ Աստուծոյ խօսքին պաշարը եւ զԱստուած ճանչնալու պաշարը առնելու ենք, որպէսզի կարենանք նեղութեան ատեն իրեն վստահիլ։ Քանի որ կ'ըսէ, ան որ զինք կը ճանչնայ, կրնայ իրեն վստահիլ։ Իմ նեղութեանս ատեն, օրինակ, Հռոմայեցիս 11-րդ գլուխը շատ օգտակար եղաւ, որ կ'ըսէ, որ Աստուծոյ մեծութեան, իմաստութեան, գիտութեան մեծութիւնը, այդ գաղափարը, որ Աստուծոյ իմաստութիւնը մեծ է, ինծի մխիթարութիւն եղաւ։ Կամ Դանիէլի մէջ, որ կ'ըսէ, եղանակներ եւ ժամանակներ փոխողը Աստուած է, անիկա ալ ինծի մխիթարութիւն եղաւ։ Իմ կեանքիս եղանակը սկսաւ փոխուիլ, բայց Տէրն է փոխողը, Տէրն է գերիշխանը։ Չեմ կրնար երեւակայել այդ ցաւը, որ մէկը կ'ունենայ զաւակ կորսնցնելու։ Կարծեմ շուրջինները միայն կրնան աղօթել։ Մէկը չի կրնար սուգը արագցնել, որ շուտ բուժուի։ Ամէն մէկուն կեանքին մէջ տարբեր է։ Ես այս շրջանին Grief Share-ի մասնակցեցայ, որ տարբեր անձերու փորձառութիւնը, Աստուծոյ խօսքը ինչպէս կ'օգնէ, որ grieve ընենք, սգանք։ Եւ կ'ըսուի, թէ երբեք մէկուն սգալը միւսին չի նմանիր։ Մէկը կրնայ շուտ մէջէն անցնիլ, բայց երբեք չի մոռնալ, բայց ուրիշ մէկունը կրնայ շատ երկար տեւել։ Տէրն է, որ կը բուժէ։ Կոտրած սիրտը Տէրն է, որ կը բուժէ։ Անոր համար, անանկներուն համար կրնանք կարեկցիլ, աղօթել, որ Տէրը ինքզինքը յայտնէ եւ Տէրը այդ ցաւը մխիթարէ եւ բուժէ։ Ամէն, ամէն։ Շատ կարեւոր է եւ իրենց հետ ըլլալը եւ աղօթել, ատեններ կը մերժեն այցելութիւնը նոյնիսկ, բայց աղօթքին զօրութիւնը կայ, խօսքերուն զօրութիւնը կայ։ Եւ գործնական սէր ցցնել, ինչ որ ընդունելի է իրենց, ինչ որ կ'արտօնեն, առանց խօսքի գործնական սէրը, Քրիստոսի սէրը արտայայտել։ Գիտէք, երբ որ ձեր տղան, հովիւ Արենը կը բացատրէր հարցումները, շատ գեղեցիկ պահ մը անցուցինք միասին եկեղեցիով, հարցում, պատասխան եւ այլն։ Եւ երբ որ նստած կը խօսէինք միասին, հետեւեալ յիշողութիւնը ունեցայ տարիներ առաջ, թերեւս 30-40 տարի, ճիշդ թուականով հիմա հաշիւ չեմ ըներ, բայց երբ որ մայրս մահացաւ, 3 տարի ինքն ալ շատ տառապեցաւ, քաղցկեղէ տառապեցաւ, չարչարանք էր իրեն բաժինը, փառք Աստուծոյ փրկուած է, երկինքն է հիմա, բայց երբ որ մահացաւ, գիտես, անմիջական ով կու գայ, քու մօտիկ ազգականներդ կու գան։ Եւ տակաւին մօրս մարմինը անկողինին վրան էր, եւ հօրս զարմիկներէն մէկը սկսաւ կատակներ ընել։ Եւ կարծես թէ, ըսենք, բանի վերածուեցաւ, սկսաւ entertain ընել մարդոց, կատակ ընել։ Եւ շատ անգամ ատիկա մարդիկ կ'ըլլան, որ երբ որ սուգի տուն կ'երթան, կը խորհին, որ երբ որ կատակ մը պիտի ընեն, պիտի փոխեն անձին, պիտի խնդացնեն, չէ՞։ Բայց ատի երբ որ յիշեցի, ուզեցի բաժնեկցի, առիթ չեղաւ, բայց հիմա կ'ըսեմ, յիշեցի, որ որքան ես վիրաւորուեցայ, չեմ գիտեր, քոյրիկներս, եղբայրս այն ժամանակ, բայց ես շատ վիրաւորուեցայ եւ ըսի, մամաս արժէք չունի, որ փոխանակ լուռ կենայ եւ յարգէ իրեն մահը, ըսենք, սկսաւ ափեղ-ցփեղ կատակներ ընել։ Եւ նոր անդրադարձայ, որ ատիկա ձեւով մը մերժումի ոգի պատճառներէն մէկն է, որ եղած է։ Գիտես, ինչ կարեւոր է, որ այդ ժամանակներուն զգոյշ ըլլանք, ինչպէս կ'արտայայտուինք, ինչպէս կը խօսինք։ Հիմա ամէն մարդու իմաստութիւն չէ տրուած։ Ամէն մարդ Աստուծոյ իմաստութիւնը չունի խօսելու, բայց կրնանք խնդրել այդ իմաստութիւնը։ Այո։ Այնպէս որ շատ բաներ կան, որ այս ժամանակներուն կը մնայ մեր միտքին մէջը, որպէս յիշողութիւն եւ ատիկա օր մըն ալ մէջտեղը կ'ելլէ, ասանկ կը զարմանաս եւ անոր առջեւն ալ գիծ մը կը դնես, որ օքէյ, ասոր մէջ ալ ազատագրում ունեցայ, որտեւ մեր subconscious ենթագիտակցութեան մէջ այնքան բաներ կան, որ պահուած, անցած ժամանակի մէկ անգամէն մէջտեղը կ'ելլէ եւ լաւ է, որ ելլէ, որպէսզի ուրիշ ճեղքում մըն ալ ըլլայ մեր կեանքին մէջ։ Շնորհակալ եմ, Քնար քոյր, եթէ կ'ուզէք ուրիշ բան մըն ալ աւելցնել, խնդրեմ, ժամանակը ձեզի է։ Ուրիշ բան մը, որ միտքս եկաւ, Եսայա 50, 10-րդ համարը կ'ըսէ, որ ով է այն անձը, որ Տէրոջմէ կը վախնայ ու անոր մտիկ կ'ընէ, ճիշդ բառերը հիմա միտքս չի գար, անգլերէնը գոց գիտեմ, երբ որ մութին մէջ կը քալէ ու լոյս չունի, թող Տէրոջը անուանը ապաւինի եւ իր Աստուծոյն կռթնի։ Եւ Էնտրիըն Ռոջերսը, Դոկտոր Էնտրիըն Ռոջերսը ըսած է, նոյնիսկ հաւատարիմ հաւատացեալը ատեններ խորունկ եւ անհասկնալի վիճակներէ կ'անցնի։ Ուրեմն պէտք է յիշենք, որ ոչ թէ հաւատքի պակաս է, որ այդ խաւարէն կ'անցնենք կոր, բայց ատեններ Տէրը կ'արտօնէ եւ հոն է, որ կը սորվինք Տէրոջը անուանը ապաւինիլ եւ մեր Աստուծոյն կռթնիլ։ Նորէն կարեւորութիւնը կու գայ Տէրը ճանչնալու, Տէրոջը անունը ճանչնալու, քանի որ Տէրոջը անունը մեր ամուր աշտարակն է։ Ամէն, ամէն։ Այո, մերին ժայռն է եւ մեր զօրութիւնն է եւ ամէն նեղութիւններու մէջ մեզի հետ եղած է եւ միշտ մեզի հետ պիտի ըլլայ։ Տէրը հաւատարիմ է, ամէն ժամանակներու մէջ Տէրը հաւատարիմ է։ Շնորհակալ եմ ձեր ժամանակին տուիք։ Այս ժամանակը վստահ Տէրը ձեր հետն է եւ ձեզի հետ է եւ կ'աղօթենք, կը խնդրենք, որ Տէրը ձեզի նոր ծառայութիւններ բանայ եւ նոր, նոր, ըսենք, փորձառութիւններ ունենաք եւ ինչ որ կ'անցնինք մենք պարագաներու մէջ, այդ վայրկեանին չենք զգար, որ ինչ հաւատքի աճ կ'ունենանք, ինչ փորձառութիւններ կ'ունենանք, բայց վերջը անպայման ատոնք Աստուծոյ փառքին համար կը գործածուին։ Շնորհակալ եմ, Քնար քոյր, արդեօք կ'ուզէիք աղօթքով վերջացնել։ Այո։ Երկնաւոր Հայր, փառք կու տանք, որ դուն հաւատարիմ ես, դուն ողորմած ես, դուն գերիշխան ես եւ դուն ես մեր զօրութիւնը եւ փառք կու տանք, որ քու խօսքդ մեզի տուած ես, մեզի Սուրբ Հոգին տուած ես, ճշմարտութեան Հոգին, որ մեզ մխիթարէ, մեզի օգնէ եւ մեզ ամէն ճշմարտութեան առաջնորդէ։ Եւ փառք կու տանք, որ երբ որ մեր մէջը նոր գործ մը սկսիս, դուն ես որ այդ գործը կը շարունակես մինչեւ կատարեալի հասցնես։ Կ'աղօթենք, երկնաւոր Հայր, որ եւ որ մեզ ընտրած ես, որպէսզի անարատ ըլլանք քու առջեւդ, դուն մեր մէջը շարունակէ գործել եւ մեր կեանքով դուն փառաւորուիս, դուն ճանչցուիս եւ շատերը քեզի քաշես։ Յիսուս, քու անունովդ կ'աղօթենք։ Ամէն։ Ամէն։ Շնորհակալ եմ, սիրելի քոյր եւ եղբայր, եթէ օրհնուեցար եւ գիտես անձ մը, որ քնար քրոջ այս խօսքերուն պէտքը ունի, կարիքը ունի, խնդրեմ բաժնեկցէ իրեն, պէտք չունիս գրելու, մի ըսեր նայէ, սորվէ, ինքն ալ այս բաներէն կ'անցնի, նո։ Հիմա սորվեցանք, որ մեր վերաբերմունքը պէտք է շատ իմաստութեամբ եւ շատ զգուշութեամբ ըլլայ, սէրով ըլլայ, այնպէս չէ՞, քնար քոյր։ Այո, thank you, Կարին, շնորհակալ։ Խնդրեմ, խնդրեմ, բարի շաբաթ ձեզի, սիրելիներ։ Ձեզի, այո։ Ամէն։